Croeso i'n hoedfa bregethu. Pregethu prynhawn fydd y parchedig Dewi Hayam. Ar ôl yr oedfa fe fydd na de yn cael ei ddarparu yn y neuadd drws nesaf fyny'r grisiau, felly mae croeso unrhyw un i ymuno gyda ni. Fe fydd na oedfa bregethu Cymraeg arall, prynhawn fori am hanner awr wedi 4. Nawr, wrth i'r casgliad cael ei chymryd, gyda ni ganu tra'r ein heistedd, emyn rhif 28, Pale Pafo dechreuaf folianu'r Iesu Mawr. Emyn rhif 28, gewn ni eistedd i ganu hon. Dewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di ac yn gofyn i ti fod yn bresennol fel yr wyt ti wedi bod gyda ni yn ystod y gynhadledd yma eisoes ac yn gofyn i ti barhau fod gyda ni ac y bydde di yn gweld yn iawn i dywallt y lan ysbryd arno ac i fendithio bob ran o'r oedfa ac yn gweddio Dduw mai ti fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. Tri gyrha felly nawr wrthym, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch i ni ganu emyn rhif 30, 30 o cenwch fawl i'r arglwydd a ddeiar fawr i gyd ac am ei iachawdwriaeth molienwch efo hyd. Mynegwch ei ogoniant tra dyrchafedig yw. Mae'n ben goruwch y diwiau, mae'n arglwydd dynol ryw. Emyn rhif 30 yw'n i sefyll i'w chanu.
Fe ddaw ein darlleniad o epistol cyntaf Paul at Timotheus, 1 Timotheus ar benod gyntaf. Paul, apostol Iesu Grist, yn ôl gorchymyn Duw ein hiachawdwr a'r arglwydd Iesu Grist ein gobaith. A Timotheus, fy mab naturiol yn y ffydd, gras, trigaredd a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad a Christ Iesu ein harglwydd. Megis ydy syfais arnat aros yn Ephesus pan eithym i Facedonia fel y gellid rybuddio rai na ddysgont ddim amgen. Ac na ddaliont ar chwedlau ac achau a'n orffen, yr rhai sydd yn peri cwestiynau yn hytrach nag adeiladaeth ddiwiol, yr hon sydd trwy ffydd gwna felly. Eithir diwedd y gorchymyn yw cariad o galon bir a chydwybod dda a ffydd ddiragrydd. Oddi wrth yr hyn bethau y gwiroedd rhai ac y troesant heibio at ofer siarad. Gan ewyllysio bod yn athrawon o'r ddedd, heb ddeall na pha bethau y maent yn ei dywedyd, nac am ba bethau y maent yn teiri. Eithir na ni awyddo mai da yw'r gyfraith os arfer dyn hi yn gyfreithlon. Gan wybod hyn, nad i'r cyfiawn yr hoddwyd y gyfraith, eithir i'r rhai di-gyfraith ac anifydd, i'r rhai aniwiol a phechaduriaid, i'r rhai di-sanctaidd a halogedig, i dadleiddiaid a mamleiddiaid, i leiddiaid dynion, i biteinwyr, i wryw gydwyr, i ladron dynion, i gelwyddwyr, i anidonwyr, ac os oes dim arall yn wrthwyneb i athrawiaeth iachus. Yn ôl efengyl gogoniant y bendigedig Dduw, am yr hon yr ymddiriedwyd i mi, ac yr ydwyf yn diolch i'r hwn am nerthodd i sef Christ Iesu'n harglwydd, am iddo fy nghyfrif yn ffyddlon gan fy ngosod yn y weinidogaeth. Yr hwn oeddwn o'r blaen yn gablwr ac yn erlidiwr ac yn drahais, eithir mi a gefais drigaredd, a mi yn ddiarwybod i'w neithir trwy anghrediniaeth. A gras ein harglwydd ni a dra amlhaodd gyda ffydd a chariad, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad, ddyfod Christ Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid, o ba rai pennaf ydw fi. Eithir o achos hyn y cefais drigaredd, fel y dangosau Iesu Grist yn o fi yn gyntaf, bob hiroddef, siampl i'r rhai a gredant rhag llaw yno ef i fywyd tragwyddol, ac i'r brenin tragwyddol anfarwol, anweledig, i'r Duw unig ddoeth, y byddo anrhydedd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Y gorchymyn hwn yr ydw i fy'n ei roddi i ti fy mab Timotheus, yn ôl y proffwydoliaethau a gerddasant o'r blaen amdanat, a'r filwrio ohonot ynddynt filwriaeth dda, gan fod gennyt ffydd a chydwybod dda, yr hon a wrthododd rhai, ac a wnaethant long ddrylliad am y ffydd. O barai y mae Hymeneus ac Alexander, y rhai a roddais i Satan, fel y dysgent na chablent. Byddai bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch i ni ganu emyn arall, rhif 525, 525 o'r flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hirbell, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. 525 gewn ni sefyll i'w chanu. Yes.
Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw a unwaith eto am gyfle arall i ddod ger dy fron, ac i ni yn diolch i ti am y fraint o gallu dod fel dy blant, yn dod fel rhai sydd wedi ei golchi yn lan yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist, ac felly o Dduw trwy ei heiddiannau ef yn unig, i ni yn sefyll ger dy fron. I ni yn diolch i'n bod yn gallu sefyll o'th flaen, yn gwisgo clogin cyfiawnder yr arglwydd Iesu a'i berffeithrwydd ef, ac felly o Dduw yn gallu dod yn hyderus ac yn gallu dy alw yn dad gan ein bod yn blant i ti ac yn gwybod dy fod yn rhoi gwrandawiad i ni, ac felly yn gofyn i ti unwaith eto am gwrandawiad arall ac am i ti ddangos dy drigaredd, yr wyt ti yn ddiw sydd yn hir am aros ac yn llawn trigaredd a thosturi, ac felly o Dduw yn gofyn i ti unwaith eto i ddangos trigaredd i ni yn cyfaddef eto mae pechaduriaid i ni, yn cyfaddef hyd yn oed fel dy blant mae crwydro yw ein hanes ac mae dy adael di lawr yw ein cyflwr mor aml, ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym ac i faddau ni nad ydym wedi dod i'r oedfa hon efallai yn y cyflwr y dylsem fod wedi dod. O Dduw, i ni yn gweddio bydd bob yr un ohonom yma wedi dod yma i dyfoliannu di ac i ddyrchafu dy enw di. O Dduw, helpa ni i fod yn rai felly sydd yn addoli di gyda'n holl nerth a'n holl galonau. Ond o Dduw, i ni'n cyflwyno'r rhai sydd wedi dod gydag ysbryd wahanol, y rhai sydd yn galed, rhai sydd ymhell o'th ras di. O Dduw, i ni yn cyflwyno hwythau idd ofal di, ac yn gweddio byddan nhw yn cael cip olwg o'th gariad ath drigaredd, ac y byddant yn cael gweld yr hyn am nath yr arglwydd Iesu ar y groes, ac y byddant yn dod i'r man lle byddant yn edifarhau, ac yn cael yr hodd gwerthfawr honno o ffydd i gredu, i bwyso ac i ymddiried yn llwyr yn heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, yr wyt ti yn abal i wneud y pethau hyn, y maent yn edrych yn amhosibl i ni. I ni'n byw mewn oes sydd wedi troi chefn yn llwyr arna ti. I ni'n byw mewn cenedl sydd yn cysau dy enw ac yn cysau dy ddydd, ac sydd ddim am unrhyw beth i ymwneud â thi. Ond o Dduw, yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yr wyt ti'n abal i achub, yr wyt ti yn gallu llorio y galon galetaf. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio ar eith ysbryd fod ar waith yn rymus unwaith eto. I ni yn gofyn i ti am y cymorth. O Dduw, i ni'n gwybod na fedrwn ni wneud yr un peth yn ein nerth ein hunan, ond yn gwybod yn dy nerth di, yr wyt ti'n abal i wneud pethau rhyfeddol, yr wyt ti wedi creu yr holl fydysawd, ac felly gydag un gair y gellu di hefyd torri'r calonau caled hynny, ac i ddod ar rhai o'i tywyllwch i oleini yr efengil. O Dduw, tyrd lawr i'n plith, i ni yn gofyn i ti am help, i ni yn gofyn i ti am gymorth, i ni yn gofyn am dy bresenoldeb, i ni yn ddiolchgar o Dduw am y fraint i ni wedi gael o cael bod yma yn ystod yr oedfaon Saesneg yn ystod yr wythnos, ac i ni yn gofyn ar i'r presenoldeb sydd wedi bod yma i barhau gyda ni yn ystod ein hoedfaon Cymraeg. O Dduw, i ni yn ddiolchgar am y ffordd yr wyt ti wedi bendithio oedfaon dros y blynyddoedd yn ein gwlad ac yn arbennig yn ein iaith ni. I ni meddwl am yr emynau yma ni'n ei chanu ar yr ysgrythyr sydd yn ein iaith ni, ac o feddwl am yr holl gapeli ar hyd a lled ein gwlad oedd yn canu dy glodydd yn ein iaith. Ond o Dduw, pryn yw'r llefydd hynny bellach, ac i ni yn gofyn i ti i drigarhau unwaith eto wrth y wlad hon ac wrth ein cenedl ni. O Dduw, i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym ni, i ni yn wan iawn fan hyn. O Dduw, mae'r gwaith yn anodd ac yn gallu bod yn unig mewn dinas fawr a gymaint o Gymru yma ac eto cyn lleied o ddiddordeb. O Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni ac i ni'n gofyn i ti fod yn bresennol. Felly o Dduw, i ni'n gofyn ar i'r presenoldeb rhyfeddol fi oedd gyda ni heddi i barhau yma nawr. Ni'n gofyn am y tywelwch hwnnw, i ni'n gofyn am y nerth hynny o ddifri ac yn gweddio o Dduw hefyd y cawn y fraint o cael gweld ffrwyth i hyn hefyd. A byddwn ni'n gweld bywydau yn trawsnewid, y rhai sydd ddim yn credu yn dod i gredu, ac o Dduw y byd y blant hefyd yn cael eu cyffwrdd i ddwy'n ffrwyth o sancteiddrwydd a dywioldeb a sel a chariad tuag ata ti. O Dduw, dim ond ti sy'n gallu gwneud hyn, felly tyrd
a gweithio felly. Diogelan hamser y cadw'r un drwg i ffwrdd, bendithion hoedfa, yr holl y byddwn ni'n ei wneud a bydd yn ogoneddu di ac yn dwy'n clod i ddenw. Bendithion ni nawr, ry'n ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni nawr ganu emyn arall, rhif 185. 185. Iesu, nid oes terfyn arnat, mae cyflawnder maith y ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n hechod cas, fydd yn annwyl meibion dynion mwy athgar. 185 gen i sefyll i'w chanu. Gadewch ni droed y gair ac yn epistol Timotheus, epistol cyntaf, penod 1 ac adnod 15. 1 Timothy 1 verse 15. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad. Ddyfod Cris Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid o barau pennaf ydw I fi. This is a faithful saying and worthy of all acceptation, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. Nawr wrth ni droi yn sylw i'r adnod adnabyddus yma, fe welwn ni ffeithiau elfennol a phwysig am yr Efengyl sy'n achub. Nawr mae'r manylion bach yn Efengyl ni yn werth sôn amdano. Mae llawer o
manylion hynny wedi bod yn y gynhadledd trwy'r wythnos yma. A dyn ni'n hyfrydu yn ei clywed y manylion yma. Ni'n dwlu clywed pob peth bach am yr Efengil. Ond dwi'n ffeindio, dwi byth yn blino ar effeithiau elfennol a sylfaenol, pethau mawr, a just disgrifio yr Efengil mewn termau syml ac nid mewn manylion, ond jyst yn gyffredinol. A mae'r peth yn gyffredinol yn hyfryd. A felly hwnna'n hwyslais i pnawn yma. Un o'r rhesymau am y ffaith bod yr Efengil mor hyfryd yn gyffredinol yw bod y holl beth yn dod o'r nefoedd, o'r nefolion. A hefyd, mae yna gydnabyddiaeth o'r ysbryd glân ar effeithiau yma. A mae e'n clymu ei hunan ac yn ymuno â'r pethau mawr yma ac yn ei datguddio nhw. Ac bod y manylion yn hyfryd iawn ac yn bwysig, mae'r Efengil yn gyffredinol, jyst y ffeithiau cyffredinol yn syml iawn yn gallu symud y galon, oherwydd mae Duw yn hoffi'r Efengil, chi gweud. Mae'n hyfrydu yn yr Efengil, a mae'r ysbryd glân yn ymuno â'r Efengil mawr yma. Wel, gwyddion bydd yna bresenoldeb mawr, achos mae angen hynny, i ddod ochr yn ochr â'r pethau mawr yma, a pethau mawr i nhw. Gydewch ni ddeall hynny, pethau mawr i nhw. Nid pethau bach, nid pethau amhwysig, pethau pwysig a mawr. Does dim byd mwy na y pethau yma. A fi am sôn am y dyfodiad mawr, yr iachadwriaeth mawr, a'r pechaduriaid mawr. Dyna'r 3 pennawd, y dyfodiad mawr, yr iachadwriaeth mawr, a'r pechaduriaid mawr, yn dod i gyd o'r testun yma. Wel, mi welwn ni'r ddyfodiad mawr yn y geiriau, ddyfod Crist Iesu i'r byd. Y geiriau hynny, ddyfod Crist Iesu i'r byd. Jyst nodwch y geiriau hynny. Fe ddath i'r byd yma, ond cyn hynny, gadewch ni jyst meddwl ychydig am hynny, mae yna mwy i'r ddywediad na dyfod i'r byd. Mae yna awgrymiad fe ddath o rwle arall am un peth. A mae hwnna, wrth gwrs, yn tynnu ni mewn ac yn gwneud ni feddwl, wel, o le dath te? Oes yna awgrymiad yn yr adnod yma, yn y benod yma, o le daeth yr Iesu Grist cyn i fe ddod i'r byd yma. Wel, mae enw fe yn ei glymu i'r nefoedd i ddechrau. Enw Iesu, iachadwriaeth Jehova. A hefyd Crist, y Meseia. Yr un sydd wedi eineinio fel mab Duw. Ac yn syth, dyn ni'n teimlo, wel, dyn ni'n gallu olrain o le mae'n dod, o'i enw fe. Weithiau, wrth gwrs, mae'n henwennu yn dangos o ba wlad dyn ni'n dod. Fe gewch chi enwau Cymraeg a Saesnig a Gwyddelig, hefyd wrth gwrs, gwledydd Almaen, Rwsia, Eidal, Sbaen, ac yn bellach yn y byd, China, India, Africa a De America. A mae'r enwau yn gyffredinol, wrth gwrs, mae yna eithriadau gael, wrth gwrs, trwy priodi ac yn y blaen a symud, ond fel y cyfryw, fe allwch chi olrain y person wrth ei enw fe i weld o le mae'n dod. Ac yn sicr gyda Iesu Grist, enw pur yma. Mae'n dod o'r nefoedd, mae'n perthyn i'r nefolion. A felly ni'n gweld bod y person yma wedi dod i'r byd yma o'r nefoedd. Hefyd yn ei natur e. Allwn ni i olrain e trwy ei natur e. Taw un o'r nefoedd ydyw. Mae yna gysylltiad rhwng un sydd mor bur a'r nefolion. Mae'r nefolion yn bur, a mae Iesu Grist yn bur. A mae yna match, allwch chi weid, rhwng gogoniant Iesu Grist a'r nefolion. Dych chi'n gallu gweld bod y ddoi yn perthyn. Y nefoedd pur a Iesu pur. Wrth gwrs, dyn chi'n gweld, wel, yn sicr, mae mor arbennig, rhaid taw o'r nefoedd. Mae'r un yma wedi dod. Wel, wrth gwrs, does dim rhaid i ni mewn gwirionedd olrhain gwreiddiau Crist trwy enw a'i natur, mae gair Duw yn dweud beth bynnag. A mae sawl adnod yn does yn dweud bod y mab a'r tad wedi bod a'i gilydd ers tragwyddoldeb. Yn Iowan penod 17
a'r gogoniaint oedd i mi gyda thi cyn bod y byd, a bod y tad gyda'r mab a'r mab gyda tad ers tragwyddoldeb a cyn y byd yma. Wel, beth am y nefoedd yma te? Wi isio meddwl a gweld y siwrne yma a dangos i chi pa mor arbennig, pa mor unigryw a pa mor phwysig a pa mor fawr yw yr holl beth. Mae wedi symud yng nghalon ni yn ddiweddar i feddwl am y symudiad yma o'r nefoedd i'r ddaear. Syriwch felly, pa fath o le yw'r nefoedd? Wel, mae gogoniant yr arglwydd yn llenwi y lle yma. Just meddylwch am y lle am munud bach. Meddylwch pa fath o le yw e. Yn eich dychymyg, a trwy help Duw, a trwy'r gair, gadewch i ni feddwl pa fath o le yw'r nefoedd yma. Mae'n llawn Duw, allwn ni weid. Wrth gwrs, mae'r ddaear hefyd llawn Duw. Ond does dim pechod yn y nefoedd, dim ond gogoniant. Mae gwaith Duw a marciau Duw fel petai i weld yn y byd yma, ei greadigaeth, rhagluniaeth, gair Duw, pregethu'r efengil. Ni'n gallu gweld bod llaw Duw yn y byd yma, ond mae pechod yma hefyd. Ond yn y nefoedd, dim ond gogoniant. A mae Iesu Grist, fel mab Duw, oedd yng nghanol y gogoniant yma, yng nghanol y nefoedd yma, yng nghanol y purdeb yma. Dyna le fe ddath e o. A gallwn ni ychwanegu hyn hefyd. Taw ef yw y gogoniant. Nid jyst dath e o'r gogoniant, fe yw y gogoniant. O dyna chi wirionedd mawr ynddo. Fe yw y gogoniant. Gyda'ch fi ddarllen i chi yr catechism, a chi'n gyfarwydd y hyn, wrth gwrs. Mae 3 person yn y diwdod. Y tad, y mab a'r ysbryd glân. A 3 hyn ydynt un Duw. Ond gwendwch, unrhyw mewn sylwedd, gogofiwch mewn gallu a gogoniant. Mae'r mab yn gogofiwch mewn gallu a gogoniant. Fe yw y gogoniant. Nawr, meddylwch am hyn. Mae'r gogoniant yma yn y madail o'r nefoedd. Mae Iesu Grist yn gadael y nefolion. Mae hwnna yn cael ei awgrymu yn y geiriau. Ddyfod Crist Iesu i'r byd. Wrth gwrs, dim yn gweud hynny, ond wrth gwrs, hwnna beth sydd tu ôl y geiriau. Mae e'n gadael y nefolion. Mae'r gogoniant yn gadael y nefolion. Allwch chi weid, Iesu Grist, fe yw y gogoniant. Nawr dychmygwch mawredd ar y chlysur a syndod yr yngylion. A mab oedd gyda tad ers tragwyddoldeb yn y madail. Dyn nhw heb gweld y fath beth yna gen. Y mab yn gadael, y nefolion, y gogoniant, yn cael ei anfon o'r nefolion. Mae'n awgrymu wrth gwrs a chlysur llawn ar wyddocad a pwrpas mawr, mawr, mawr. Rhaid bod rhywbeth mawr fan hyn ar y gweill, allwch chi weid. Ond nodwch hefyd, i gymharu a brenhinoedd y byd yma, yn aml iawn yn y hen ddyddiau, byddwch chi'n gweld brenin yn gadael ei orsedd. Falle ar ryw orymdaeth, neu falle mwy tebyg mwyn ymladd, fel o'n nhw yn y dyddiau hynny. A byddai wrth gwrs mynd mas, nid wrth ei hunan, ond gyda byddin, mwyn brwydro droso, neu mwyn enddiffyn ar ryw orymdaeth. Ond mae'r brenin yma yn gadael ei orsedd wrth ei hun. Mae hwnna'n gweud lot yn diwedd bod ti ei bersonau, a hefyd pwrpas arbennig yma. Oedd rhaid ei wneud hwn wrth ei hun, wrth gwrs oedd yn cael cefnogaeth y drindod, allwch chi weid. Ond mae yna rhywbeth hefyd sydd yn unig iawn am y peth hefyd. Ond mae yna grymu hefyd, mae'n berson arbennig, bod yn gallu gwneud hyn wrth ei hun. A mae'n gadael y nefoedd, wrth ei hun. Nid gyda byddin, nid gyda angylion, ond wrth ei hun. A mae hwn hefyd yn rhan o dirgelwch ei ymadawiadau o'r nefolion. A wrth gwrs, mae yna fwy o syndod i'r angylion. Ond nhw'n siŵr fod yn syni. Syndod mawr i weld y holl beth. Beth yw hwn? Byddwn yn gweud. Beth yw hwn? Ond yna fwy o syndod wrth fe ddyfod i'r byd. Nid yn unig gadael y nefolion, ond wrth fe ddyfod i'r byd. A rhoi o'r neilltu y gogoniant, ac yn cuddio ei goniant, ac yn cymryd dynoliaeth. Fe glywon ni ddo yn do yn y gynhadledd,
Eseia 63, pwy yw hwn yn dyfod o Edom, ond tro hyn, pwy yw hwn yn dyfod o'r nefoedd, allwn ni weid. Pwy yw hwn sy'n dod o'r nefoedd? Wel, wrth gwrs, Iesu Grist yw ei enw. Ond nodwch hyn hefyd, bod yna syndod wrth weld, a bydd yr angylion yn synnu wrth weld y fath gyfoeth wedi wisgo mewn tlodi. Ac roedd y ddynoliaeth yn dlodi i gymharu gyda'r gogoniant, bod dim byd yn bod a'i ddynoliaeth, ond oedd e'n dlodi i gymharu a'r gogoniant mawr ei personhef, yn dod i'n dynoliaeth ni, yn cymryd ein corff ni ac ein natur ni. Ac ei beth mor arbennig. Wrth gwrs, gyda'i ein dynoliaeth ni, nath e ogoneddu ein dynoliaeth ni, a hefyd, dyn ni'n sôn am yr atgyfodiad, a nath e ogoneddu ein dynoliaeth ni, nid yn unig yn ei fywyd trwy gras a gwirionedd, a trwy fuddod, ond hefyd yn yr atgyfodiad. Yn sicr, mae'n codi ein dynoliaeth ni, ond hefyd mae'n adylodi yn y ffaith yma. Tlodi yn ei amgylchiadau hefyd, nid Palas Brenin, ond llety tlawd. A mae yn rhywbeth sy'n taro chi, ynddo fe, bod brenin y brenhinoedd yn dod ac yn byw gyda pobl tlawd, rhieni tlawd, Galilea, a fyna chi'n gweld ymhlith y tlawd a'r anghennus a triennus. A mae'n muno gyda pobl fel yna. Ond na chi peth sydd yn taro chi ac yn tynnu'ch sylw chi. Ond wrth gwrs rhan mawr o'r syndod yma, ni am sôn am eto, a yw am sôn amdano fe nawr. Y syndod mae'n dod i byd fel y byd yma, a natur y byd yma, a bod yna bechod yma. A mae'n dod o le does dim awgrym o bechod, dim awgrym, dim spot o bechod yn y nefoedd. A mae'n dod i le llawn pechod. Dyna chi beth od, ynddo? Dim awgrym o bechod, a lle llawn pechod. A dyna chi beth rhyfedd i weld, yr un heb bechod yng nghanol pechod. A bydd yr angylion yn gweld yr un heb bechod yng nghanol pechaduriad ac yng nghanol pechod. Rhyfedd i gweld un mor arfwyn hefyd yng nghanol atgasedd. Chi'n gwybod eich calon chi. A dwi'n gwybod fy nghalon ni. A hyd yn oed os chi'n Gristion, mae digon o'r atgasedd yma dal yn calon ni, dos. A mae'n cuddio. Weithiau mae'n dod mas a weithiau mae'n cuddio. Ond dyma chi'n addwyn llawn gras y trigaredd yng nghanol atgasedd yn y byd cas yma. Mor rhyfedd i gweld Jehovah Jesus, Iesu Jehovah, yn y byd yma. Mae'n rhyfeddod. Mae'n rhyfeddod i weld yn y byd yma. Dyn ni am dod i'r pwrpas to, ond mae'n rhyfeddod i weld yma o gwbl. Mae'n amlwg bod pethau mawr ar y gwell. Jyst yn mynd dros y holl beth to, y tad a'r mab yn y gogoniant. A wedyn, a dwi heb sôn am hyn, y tad yn anfon y mab. Dwi heb sôn am y tad yn anfon y mab, mae hwnna rhywbeth rhyfeddol hefyd. Llawn gras y trigaredd a chariad, y tad yn anfon y mab. Mor hyfryd yw hwnna, yn dangos ei galon tuag ato ni. Yn anfon y mab i byd yma, a'r mab yn y madail. Mewn ei fuddod, yn cytuno. A'r ysbryd yn cytuno hefyd. Y tad, y mab a'r ysbryd glân yn cytuno, a'r mab yn dyfod i'r byd cas yma. Mae'n amlwg bod yna bwrpas mawr yn hyn. Oeddech chi wedi deall y pwrpas yma? Oeddech wedi cydio chi? Oeddech wedi rhywbeth chi wedi dysgu yn yr ysgol falle? A derbyn, just derbyn. A cael eich symud weithiau, a gweld pobl yn canu ac yn clodfori, ond rhywsyd, ydych chi ddim yn deall beth mae'r ffys i gyd amdano. Bod chi'n cael eich cyffwrdd weithiau, ydych chi heb dal y peth, chi heb cydio yn y peth do. Pa mor arbennig yw'r holl beth. Ond dim ond yr ysbryd sy'n gallu helpu ni fyna. Mae rhaid cael y presenoldeb mawr i weld y peth yna. Alla i siarad fan hyn, nes diwedd y gynhadledd, neu fe ddim gwahaniaeth. Heb y presenoldeb mawr, fe sydd yn agor y llyged ar galon i weld pa mor fawr y peth yma. Ond mae'r symudiad yn un arbennig. Yn argoeli pethau hyfryd a mawr, bod y mab yn gadael y gogoniant a dod ac yn dyfod i'r byd yma.
Wel, beth wedwn ni am y dyfod yma yn fwy te? Yr iachadwriaeth mawr. Mae'n amlwg o'r adnod yn diwe. Ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid. To save sinners. I gadw nhw ac i'w gymryd nhw i'w hun. A cadw nhw'n saff hefyd, yn ddiogel. I gadw pechaduriaid. Dyma chi y pwrpas mawr. Achub. Achub pechaduriaid. Ydych chi di achub? Ydych chi yn y bywyd? Mi'n hoffi'r term yn y Gymraeg. Ydych chi yn y bywyd? Ydych chi di achub? Are you in the life? Ydych chi yn y bywyd? Mae'r cyfan yn rhyfeddod. Wrth ni feddwl, mae'n dod i achub. Gydwch chi nodi y mater o'r pechaduriaid yma, a'r pechod yma. Mae hwnna'n hanfodol yn dywe i ni ddeall beth yw'r pwrpas y cyfan yma i gyd. A ni weld ac i edrych mewn i'r peth prynhawn yma. Mae pechod yn gyflwr mawr. Mae'r iachadwriaeth mawr, ond mae'r pechod yn gyflwr mawr, all ni weid. Mae'n gyflwr sydd yn gwahanu ni rhag yr arglwydd. Mae'r arglwydd yn byr, dyn ni'n frwnt. Mae'n lan, dyn ni'n frwnt. Mae'n gyflwr hefyd llawn anallu. Mae'n gyflwr anobeithiol, allwch chi weid. Dyn ni'n methu achub yn hunain, mae hwnna'n sicr. Does dim modd i ni gael gwared o'n pechod. Siwt ych chi'n mynd i gael gwared o'ch pechod chi? Lle ofyn i chi nawr y bynawn yma. Siwt yn y byd chi'n mynd i gael gwared o'ch pechod chi? Dych chi'n gwybod eich calon. Hyd yn oed, tipyn bach o'ch calon. Dych chi'n gwybod mae yna ffeleddau mawr yna. A mae fwy chi'n meddwl. Siwt ych chi'n mynd i gael gwared o'ch pechod chi? O lan diw. Fel mae'r fath beth yn bosib. Ond meddylwch o hwn hefyd. Does dim modd ni fod yn gyfiawn. Mae pethau mae'n bell iawn ohono ni. Fel yn y byd, ni'n mynd i cael gwared o'n pechod ni. Mae hwnna'n rhywbeth fel anhawster mawr, ond fel yn y byd, ni'n bod yn gyfiawn. Mae hwnna fel pellter mawr. Bod yn gyfiawn. Bod yn gyfiawn fel y nefoedd, fel yr arglwydd Iesu, fel Duw, fel yr angylion pyr. Siwt yn y byd, ni'n mynd fod yn gyfiawn. Mae yna bellter, mae yna anhawster mawr fan hyn. A mae'r pechod yma wedi dod yn ei lawr i gyflwr anobeithiol a triennus iawn. Dyn ni mewn trwbl mawr, all chi weid. Mewn trwbl ofnadwy. Gydwch fi, jyst i gymharu a tlodi y byd yma. Mae'n gweud yn dod yma, pobl yn cael ei dal mewn tlodi, y poverty trap, fel yn dweud yn Saesneg. A mor anodd yw e. Mae pobl sy'n gyfeithio, ddim yn deall hyn ag un. Ond os chi mewn y cyflwr hynny, mae pob support wedi mynd, fel yn y byd, chi'n dod mas o'r cyflwr yma, y poverty trap. Ond weithiau fe glywch chi rwy'n, a fi'n meddwl nawr o un o'r dynion sydd yn ceisio fod yn president o Unol Daleithiau, Ben Carson yn enw e. Dath e mas o dlodi, self-made man, mae'n gweud. A wrth gwrs mae'n bosib, mae rhai yn y byd yma gallu rhywsut codi hunan mas o'r tlodi ac dod i bethau gwell yn ystod y byd yma, wrth gwrs. Ond credwch chi i fi, does dim fath beth a self-made Christian. Dyw e ddim yn bosib. Falle bod self-made man i gael o tlodi byd yma, ond nid tlodi ysbrydol yma. Does ddim fath beth a self-made Christian. Does ddim un byth wedi bod, na fydd na byth. Mae'r peth yn amhosib. Ta hwnna yw'r crefydd mwyaf yn ein hamser ni, ynddo? Mae pawb yn credu yn y self-made Christian, ond does ddim fath beth i gael. Ddim yn y Beibl, a ddim yn y nefoedd yn sicr. Mae rhaid fod ffordd arall. A'r ffordd arall yw y ffordd yma yn yr adnod. Dyma'n union yw ystyr yn geiriau ni, a pwrpas yn geiriau ni. Fe ddath oherwydd, mae'n amhosib i ni, yn achub yn hunan. Mae'n amhosib i ni cael gwared yn pechod. Mae'n amhosib i ni fod yn gyfiawn. A felly, ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid. Mae'n newyddion da yn dweud. Newyddion hyfryd iawn. Ond sut mae achub pechaduriaid? Wel, allwn ni ychwanegu i'r adon yma. Fe dawodd y gogoniant mwyn dyfod i'r groes. Fe ddyfod i'r byd yma. Sicr mae'r adon yn gweud hynny. O fe dath ddyfod i'r groes. Fe ath i'r groes yn arbennig iawn. Nawr, os oedd syndod gyda'r angylion wrth i Iesu Grist i ymadael y gogoniant a dyfod i'r byd yma,
mae yna syndod wrth iddo ddyfod i'r groes. Oherwydd mewn ffordd allwch chi weid, gwelwch y gogoniant ar y groes. Mi'n gwybod bod e mewn dynoliaeth, ond gwelwch y gogoniant ar y groes. Mab Diw ar y groes. Mae'n beth mawr a'r swydus yn dywe. Ond beth yn union a welwn ni ar y groes? Beth yw'r efengil yma sy'n achub? Wel, mwyn i ni cael ein achub, i fi esbonio chi'r prynawn yma, mae rhaid ni wared ar y pechod. Mae'r pechod yma mynd i wahardd ni o'r nefoedd. Mae'n mynd i anfon ni mewn i uffern ddi a dwfn iawn. Os fyna le ni'n perthyn mewn ffordd, allwch chi weid, mae pechaduriaid, cartref nhw mewn ffordd, allwch chi weid, yw'r uffern. Os fyna mae pechaduriaid yn mynd. A mae rhaid cael ein achub, mae rhaid cael gwared o'r bechod. Os y'n ni'n mynd i ddianc o'r tragwyddoldeb a'r barn mawr ofnadw yma, mae rhaid ni cael gwared o'r pechod. Ond yn ryfeddol, mae Iesu Grist yn cymryd pechod oddi ar y pechadur ac yn marw. Mae'n marw. Fe wnaethpwyd yn bechod. He was made sin. Mae hwn yn rhywbeth rhyfeddol. Oedd e ddim yn bechadur, ond gosodwyd pechod arno fe. A gwelwyd y tad, y pechod ar y mab. Mae'n cosbi y mab ar y groes yn lle yr rheini sydd wedi credu ynddo fe. A dyna beth yw'r efengil. Mae Iesu Grist yn marw yn ein lle ni. Ac mae'n syndod i bawb. Mae'n syndod i'r yngylion. Meddylwch eto mae'r yngylion yn edrych ar y cyfan yn gweld Iesu yn gadael y nefoedd, yn ymadael y nefoedd, ac yn dyfod i'r byd yma, ac yn dyfod i'r groes, ac yn marw. Wel, bydde yna dawelwch, byddwch chi'n meddwl, nid jyst syndod, ond dawelwch. Chi'n meddwl weithiau chi'n cael rhyw sioc ma, mae rhywun yn gweud rhywbeth, weithiau mewn pregaeth yn dywe. Mae rhywbeth yn dod, mae'r pregaethwr yn gweud rhywbeth, mae fel petai pawb yn pallu anadlu ac yn dawel. A weithiau mewn trafodaeth, mae rhywun yn gweud rhywbeth, a ddech chi'n meddwl beth i weid. Mae peth yn gymryd o arswyd, mae yna dawelwch. A neb yn gweud y byd. Wel, felly'n wir, fi'n siŵr oedd y nefoedd bod Iesu Grist yn marw ar y groes. A fe, chi'n deall, yw y gwaredwr. Ac y mae'n marw mwyn i ni beidio marw. Mwyn i ni fyw ac mwyn i ddianc. Mae e'n cael ei glymu ac cael ei hoelio i'r groes. A dyn ni'n dianc o'r groes ac yn dianc o'r farn a dylen ni gael am ein pechod ni. Fe yw y gwaredwr, fe yw e. Mae'n dod o'r nefoedd, o'r nefolion, mae'n dod i'r byd yma. Fe yw y gwaredwr, yr achubwr. The Saviour, the Redeemer. Fe yw e. Fe yw'r un sy'n achub. A fe sy'n hanfodol i ni i adnabod. Does dim iachadwriaeth tu allan ohono fe. Welwch bod mae'n arbennig yw y symudiad yma. Mae'n beth mawr. Mor druenus yw ymdrechion dynion. Mae'r peth yn chwerthenllyd, rili, yn dywe, bod e'n druenus ac yn ofnadw hefyd. Bod ni'n ymdrechu i greu rhyw iachadwriaeth a'r crefyddau eraill. Pethau bach i nhw gyd. Ond pethau mawr yw y pethau yma. Mae Duw yn anfon y mab ei hun. Mae'n iachadwriaeth yn dod o'r drindod gyfeillion, yn dod o'r diwdod. Dyna chi waredwr arbennig. Os chi'n Gristion y prynawn yma, pwy yw'ch achubwr chi? Pwy yw'ch gwaredwr chi? Ond mab Duw, dim llai. Mae wedi eich achub chi. A wrth gwrs ar y groes, mae'n iachadwriaeth mawr, mae'n ddioddef mawr. Mae popeth yn mawr fan hyn. Mae'n ddioddef mawr, a mae'n drigaredd mawr. A mae'n drigaredd. Os y Duw wedi dangos chi y pechod, ydych chi'n deall bod e'n drigaredd mawr. Yn wir, gydewch ni edrych ar hwnna, wrth i ni ddod i ddiwedd y neges ni, y prynawn yma. Y pechaduriad mawr. Chi'n gweld yn yr adnod, ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriad o barau, pennaf, y dwy fi. Nawr, wy'n teimlo'n gryf am hyn, am y term yma. Wedi clywed saint weithiau yn gweud, wel,
A gall hwn ddim yn fod yn wir I bawb. Mae rhaid bod un yn bennaf. Fi'n credu chi'n camddeall y holl beth. Fi'n hyd yn oed yn meddwl, ydych chi'n y bywyd? Os ydych chi'n cael problem ar term yma. Y tryswch yw, wrth gwrs, gyda dyn a gyda phawb, really, yn y gwraidd, yw, ein bod ni yn bechaduriad mawr, mae llawer yn credu, I ddechrau, bod ni ddim yn bechaduriad, llawer fyna, ac yn sicr, dwi ddim yn credu bod ni'n bechaduriad mawr, ac yn sicr, dwi ddim yn credu, taw ni yw y bechaduriad pennaf. Pennaf. O, swyd allai fod? Wel, Dwi am esbonio chi, dyna beth mae'r ysbryd yn gwneud, ac yn dangos eich calon chi, a'n dangos beth ydych chi mewn gwirionedd. A wy'n wyndro, ydych chi beth wedi gweld hyn, a deall. A wy'n galw ar yr ysbryd nawr I ddangos hwn I chi. Achos chi'n gweld, os na welwch chi, taw chi yw'r pechadur pennaf, dych chi rhy gyfiawn I gael eich achub. Gewch chi'ch byth eich achub. A wy'n ffydig am hyn, a wy'n credu'n hyn, hwn yw natur troedigaeth. Allan o troedigaeth, dyn ni'n presymu a, falle nid fi yw'r un pennaf, ond mewn troedigaeth, fi yw'r pechadur pennaf. A mae'r ysbryd yn dod a'i oleuni nefolaeth a pyr, ac yn dod ar eich calon chi yn y goleuni yma, ac yn dangos eich pecho chi, a pwy allai feddwl llai na hyn, a fi yw'r pechadur pennaf. Nawr, ni'n fab gweinidog. Allan ni byth fod y pechadur pennaf. Chi'n meddwl, si achub bod ni'n ddiddeg, ond ni heb byw. O na, chi byth wedi perswadio fi. Fi oedd y pechadur pennaf. A fi'n dal yn credu hynny. A fi'n credu bod bob Cristion mewn gwirionedd yn credu hynny hefyd. Hwn yw natur y Cristion. Fi yw'r pechadur pennaf. Apostol Paul ddim yn resymu, wel beth am Manasse? Oedw e'n bechadur pennaf fwy na fi? Falle fe'n resymu fyna? Neu Magdalen falle? Na, mae'n gweud, fi yw'r bechadur pennaf. Oedd ddim yn resymu yma peth. Oedd e'n teimlo'r peth. Oeddech chi'n teimlo'r peth. Y broblem yw hyn, wrth gwrs, chi'n gweld. Os nag ni'n gweld taw ni yw'r pechadur pennaf, dych chi ddim yn gweld yr angen. A mi'r mab I ddod o'r gogoniant, ac I ddyfod i'r byd yma, ac I ddyfod i'r groes, ac I cael ei wneud yn bechod, chi'n yn gweld yr angen. Chi'n yn teimlo y peth. Ydych chi'n ddiolchgar mewn ffordd cyffredinol. Cyffredinol? Mae'n bersonol. A mae'n eich cael eich achub eich hunan. Dych chi yn y byd, a mae'r pechod yn chi, a mae'r pechod yn ddwm, a chi'n yn deall eich pechod eich hunan. Mae'n pechod mawr ac dwfn ac ofnadwy. Mae'n hyll, a mae'n digon hyll I anfon chi yr uffen. Ac yn gyfiawn felly. A bych chi'n deall bod chi'n heiddi uffen, chi'n deall beth yw'r pechod. Oherwydd mae Duw wedi dod a dangos I chi y pechod chi. Ac efallai'n wir bod yr ysbryd nawr yn dangos chi pa mor ddi, pa mor ddwfn, nid yn unig yw'ch pechod chi, ond pa mor ddi yw eich gorau chi. Mae'r gorau chi yn ddi. Dyna pa mor ofnadwy ni. Fi'n credu wedodd rwy'n, oedd y prynawn yma neu bore yma, fi'n siŵr pryd. Ond falle yn y cwrgweddi, bore yma. Siarad am y saint wrth gwrs, ond mae'n wir am hwn I gyd. Ond hyd yn oed y saint, bod pechod yn ein pethau sanctaidd ni. A ni ddeall pa mor gyfrwys ni, pa mor ddi ni, pa mor ofnadwy ni. Fel pobl. A drwg mae pechod wedi gwneud ni. Mae'n drwg ofnadwy. Ac allai fod yn drwg traigwyddol hefyd heb yr arglwydd Iesu Grist. Mor wahanol yw y holl beth i'r pechadur pennaf. Gwylwch nawr y pechadur pennaf. Oedd yr yn y menyn dod wrth ni ganu yn sôn am y pechadur yn dod, pechadur aflan. Pechadur aflan yw fe enw. A'r holl y menyn ni'n canu sawl emyn fel yna y pennaw yma. Mor wahanol mae'r pechadur pennaf yn teimlo, a mae'n gweld bod Iesu Grist yn marw ar y groes yn addas i'w gyflwr ac mae'n credu'r cyfan, ac mae'n edifrhau y cyfan. Nid jyst edifrhau o rhai bechodau fan hyn a fyna, mae'n edifrhau o'i hunan, a'i holl galon, a'i holl fywyd,
Mae'n edifyrhau y cyfan ac yn credu yn y cyfan. Ac yn credu yn y cyfan. A mae Duw yn rhoi hynny. Chi'n codi o'r llwch bethau. A chi'n credu taw Iesu yw y gweredwr. Fe ddaeth o'r nefoedd, o'r nefolion, i'r byd yma, ath e'r groes, a marw yn lle y bechadur. Ac os credwch chi, fyddwch chi yn dianc y farn. A chi'n credu y cyfan. Chi'n credu taw iachawdwr mawr yw e, taw iachadwriaeth mawr yw e, a bod chi'n bechadur mawr. A mae yna match arbennig fyna. Pechadur mawr a iachawdwr mawr. A dim ond wy'n credu bych chi'n gweld hynny, dych chi'n dod i'r bywyd. Dyma'r rhai sydd yn credu, y pechaduriad pennaf sydd yn credu. Rheini sy'n credu. A'r cwestiwn mawr wrth gwrs yw, ai hynny yw'ch enw chi, y pechadur pennaf. Ni wedi clywed yn dyn ni yn y gynadledd. Jacob yw fy enw. Dwi'n gyfrwys. A dwi'n gallu chwarae triciau, dwi'n gallu gweithio popeth i fy'n hunan. Llawn hunan. Fi. Ond, wrth gwrs, os ych chi'n cydnabod hynny, wel, chi ar y ffordd, pechadur aflan yw fy enw. A os chi'n teimlo hynny, a pwysau hynny, wedyn dim ond un ateb sydd y gael, ond iachawdwr mawr. Nawr, gwrndwch ar hyn. Fel i ni feddwl o Iesu Grist yn ymadael ac yn dyfod, yn gadael yn nefoedd ac yn dyfod i'r byd yma, mae angen i chi hefyd i ymadael a dyfod. Nid cweit yn yr un ffordd, ond mewn ffordd mae'n gyfatebol. Mae rhaid i chi ymadael y byd a dyfod i'r nefoedd fel betai. Ond yn arbennig dyfod i'r arglwydd Iesu. Fe yw y ffordd i'r nefoedd. Os gewch chi Iesu, fe gewch chi'r nefoedd. Mae rhaid i chi gyfeillon i ymadael. Mae rhaid i chi ymadael. Oeddech chi'n deall y gair yna nawr? Dim just chwarae gemau a Duw. Mae rhaid i chi wir ymadael ar y byd. Ffarwel i'r byd a'r teganau. Mae chi ymadael. Allwch chi ddim edrych nôl ar y peth fel gwraig lot. Mae rhaid i chi ymadael. Gadael. Oeddech chi'n fodlon gwneud hynny? Hwna yw y trwbl wrth gwrs i lawer. O, nid just y byd tywyll iawn. Wrth gwrs, mae hwnna'n cydio'n rhai. Ond mae yna byd hefyd sydd yn gymdeithasol, eich ffrindiau chi. Os yna ffrindiau nawr gyda chi, yn eich bywyd chi, a chi'n hoffi nhw, a nhw hoffi chi. Ond beth ddigwyddodd i'r ffrindiau yn hynny, os dewch chi'r bywyd? Newch chi golli nhw, siwr o fod. Oeddech chi'n fodlon ymadael y ffrindiau chi? Ffrindiau neis yma. Maen nhw'n digon rhesymol ac yn bobl respectable. Oeddech chi'n fodlon ymadael ar byd? Dyna'r iaith. Mae iaith yn ysgythurol. Mae Iesu'n siarad yn glir sawl gwaith. Ymadael ar byd. Ac dyfod at yr Iesu. A'i garu fe, a'i gredu fe, a'i ddilyn, a'i ganlyn e. Mae rhaid i chi. Heb hwn, newch chi byth cael yr Iesu. A os na gewch chi'r Iesu, gewch chi byth y nefoedd. Os chi moyn y nefoedd a Iesu a Duw, mae rhaid i chi ymadael ar byd a credu ac ymuno ar Iesu Grist. Yn drist iawn. Bydd yna nifer yma prynhawn yma. Siwr o fod, gobeithio fod ni'n anghywir wrth gwrs. Ond mae nifer fyddwch chi'n methu ymadael. A hwnna yw'ch problem i chi. Chi'n methu ymadael. Ond mae'r cyfeillon yma yn arwain chi i uffern ac i farn. A chi'n dilyn nhw. Chi'n dilyn nhw, gyfeillion. Chi'n dilyn nhw. Chi'n dilyn y ffrindiau yma, a'r byd yma. Mae'n chi'n ymadael yn nhw. A dilyn Iesu, a credu yn y adgwydd Iesu. Mae'n rhaid chi symud o'r byd yma at yr arglwydd a'r gwaredwr mawr, yr arglwydd Iesu Grist. Symudwch. Da chi symudwch. Chi'n eistedd yna? Symudwch. Symudwch yn eich calon. Edrychwch arno fe nawr a chredwch. Chredwch arno fe. Mae'n waredwr mawr. Mae'n hyfryd, ond mae'n effeithiol hefyd. A mae'n cynhau ni o'n holl pechodau. Chi'n golchi ni'n llwyr.
ac yn paratoi ni i'r nefolion leoedd. Fe ddath o'r nefoedd pyr, a mae'n cymryd ni mewn i byrdeb, ac mewn i bresenoldeb y tad, allan o'r byd yma. O, byddid i chi symud a chredu yn yr efengel yma. Gynwch yr adnod eto. Mae'r adnod yn sefyll ar ben ei hunan, ond i hanner meddwl pnawn mae jyst darllen yr adnod i chi a rydyn ni'n rhoi y bendith. Mae'n ddigon. Mae'n wirionedd. Hwn yw'r gwirionedd. Gwir yw'r gair. Ac yn heiddi pob derbyniad. Ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw bechaturiad. O barai pennaf ydw i fi. This is a faithful saying and worthy of all acceptation that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. Unwaith eto, gwir yw'r gair, ac yn heiddi pob derbyniad, ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid. Pechaduriaid, chi? I gadw pechaduriaid. O barai, pennaf ydw i fi. A mae Iesu Grist yn achub y pechaduriaid pennaf. Wel, gadewch ni weddio. O Dduw mawr, rydyn ni'n dod gyda fron yn diolch am yr achubiaeth yma. Mae llawer yn ni'n cofio yr amser yn ni gredu. O, a'r symudiad y galon yna. A pa mor fawr oedd yr efengel yna. Wrth ni wylo a teimlo'n pechod, ond wedyn ni weld yr efengel. A symudiadau mawr yn ein calon ni. O Dduw, tyd eto. A symud dynion a merched i mewn i'r nefoedd trwy yr arglwydd Iesu Grist. Nhw ddeall y gwirionedd yma. Nhw gredu'r gwirionedd. Nhw gredu yr adnod yma bod Iesu Grist yn achub ac yn achub y pechaduriaid pennaf. Felly o Dduw, clyw ein gweddi ni parha gyda ni nawr wrth ni ganu ac wrth ni gymdeithasu gyda'n gilydd ac yn y cyfarfod y heno yma wrth i'r gair gael ei agor eto i ni fod mewn cyflwr priodol o Dduw i glywed y gair y heno yma a fydd y gair yn pwyso ar ein calon ni. O Dduw, tyrd a achubiaeth a tyrd a presenoldeb a tyrd a bendith i mewn i'r tŷ yma dyn ni'n gwyddio. A gofyn y cyfan mwyn dy goniant o Dduw. O, byddai'r cyfan mwyn dy goniant. Wrth ni edrych lan i'r nefoedd, yn y nefoedd mae ddylen ni rhoi y gogoniant. A o Dduw, nid i ni edrych ar ein hunan, ond i ni edrych i fyny, i ni'n hofio'n hunan, rhoi clod i gyd iddo ti, i'r mab, a'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Felly o Dduw, ni'n gwyddio y cyfan yma yn ei heiddian ef, yr arglwydd Iesu. Amen. Wel, gadewch i ni ganu un emyn arall, emyn 304. 304. Mae'r emyn yma'n sôn am bechaturiaid, tlodion, clwyfus, cleifion o bob rhyw. Ond mae'n hefyd yn sôn am gallu Iesu. Dewch bechaturiaid tlodion. Emyn 304, gadewch i ni sefyll.
Pechaduriaid, nid rhai cyfiawn eilw diw. Eithir y hwn a ddichon eich cadw chi yn ddigwymp, a'ch gosod gebron ei goniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd, i'r unig ddoeth ddiw yn eich awdwr ni, y byddag o goniant a mawredd, gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn dragywydd. Amen.